Здравствуйте. Мин аатым Корякин Николай Николаевич. Оскуолаҕа технология уруогун биэрэбин. Бэйэм идэм буоллаҕына Косторезка үөрэммитим. Бу манна дэриэбинэм иһигэр бу заказтары маһынан иин үксүн оҥорбут. Соторутааҕыта дистаатка тугу оҥорбутум. Туох булчут кутаата диэн уголок манна таһырдьа. Уонна улахан үлэбит диэн бырааппынаан эмиэ художник буоллун туох оҥорбуппут. Бу Маҕараска дии туох Бэрдьиэстээх өттүгэр Маҕарас диэн урук трассаҕа тыытыар. Ол тимиринэн оҥоһуллубута. Тискииһин ол быраатым оҥорбут онно иккиэн ол көмөлөөн оҥорбуппут. Тайах оҥорбуппут бу туохха музейбыт иннигэр. Эмиэ стилизованный эмиэ ол быраатым туоҕун эскииһинэн. Дьон сөхтүмахтар дин диэн оҥоро сатыыбыт буоллаһай. Бэйэбит бэйэбит эмиэ да кыһаллан оҥоро сатыыбыт. Кэнники эмиэ туох заказтаатыннар игин диэн. Дьон үөрэ-көтө сырыттын диэн ынтыһын биир искэр оннук ханыы сылдьаҕын. Киэргэйэр буоллаата. Уоннаттан иһин туоҕа көрдөрөн ба. Олох сайдан иһэрин игин. Аҥардас туга да суох турдаҕына биир туох да барбатах курдук былыргыннан турар курдук буолар. Дьон билигин олох тэлгэһитин бары туохха тардыһан эрэллэр олох кэрэҕэ диэххэ буоллаҕа дии. Уонна киниэнин курдук диэбэххэ эрэ киниттээҕэр өссө үчүгэйи баҕараллар холобура атын киһитээҕэр. Киһи көрдөҕүнэ биэрэр бэйэтин оҥоһугун көрдөҕүнэ иһин туһалыы сылдьар диэн. Куоракка биирдэ массыына оннук оҥорбут оҥоһугум ыйана сылдьарын көрөн үөрбүтүм аҕай. Хантан ылбыккыный диэн убайбынан ыйыттарбытым. Убайым билэр киһитэ этэ. Ийэм бэлэхтээтэ диэбит этэ. Дьиэбэр кыайан өр ыппаппын. Ыта хатааччыбын киинэ иин көрө сатыыбын. Ынньанаммыта буола сатыыбын даҕаны өрөтөр буолбаппын таххаммын иһин бит тугу эрэ тугу эрэ оҥорботохпун иин оҥоро сатыыбын дьэ. Инники оҥорботохпун. Билигин үксүн ити туох тимиргэ хайаанарыбын сыбаар сыбааркалыырга үөрэнэ сатыыбын. Тимири мунньабын. Турбалары, тугу илиистэри, тугу барытын көрбүппүн, бу наада буолуо диэбиппин аҕалан иһэбин. Ол айдааны булааччы хороҕор. Аа тимири мунньаҕын диэн. Бэйэн оннук оҥорон оҥоруохпун баҕаран кэлэҕин. Бэрдистээххэ туох туруохпун баҕарар этим. Баҕарабын. Бу биһи өбүгэбит Кэрээкин Иннокентий диэн туох оҥорбута. Бу Горнай улууһун төрүттээһиҥҥэ улахан сыратын уурбут киһи баар. Ол кини памятнига турара буоллар диэммин баҕа санаалаахпын. Бэйэм үлэлэһиэхпин өссө баҕарарым. Хас сыл туттан-хаптан иһиэххин эрэ наада. Уолуйан турбакка.